Guys, so for today's video guys, magre-react tayo ng kanta ni Brian Magsayo. Okay. Astig. Si Brian guys, kakanta ng Air Supply. Yung sinabi ko sa inyo nga next video, i-upload ko is Air Supply na. Yung mga Air Supply songs. So ito na guys. Wala nang patumpik-tumpik pa. Boom, tara. So, okay guys, i-play na natin guys. Wow! Tignan. How many times will I think about the things I've lied? Guys, kahit anong kanta guys, ipakanta nyo ni Idol Brian. Kuhang-kuha guys. Basta siya guys. Yeah. Number 1 dun eh. Number 1 idol ni Nako. Wow! Wow! Guys. Kurang sa Air Supply. Grabe guys, no? Yan ang idol ko guys. Basta mga Bisaya, proud Bisaya here ini. Mga Bisaya, mga bisdak, maayaw yun na. Guys, anak kanindot ni Brian guys kay husky ang voice. Nice kayo paminawon. Kanang dagdag kon ba? Astig ba? Paminawon guys. Wow. See? Wow. Grabe naman guys. Uy. Yes. Kanta Cars. Kamu kan Cars? Close your eyes, I wanna see you tonight in my sweet dreams. Ano ba? Mga idol. Basta mga idol. Master tana. Punta ba? Ay, ito. Voice ni Brian. Pinalubak pa oh. Nani sa ikuan des likod. Ay, sa iring day. Isa iring. Sabi ko, kambyo to. Iring mo na yung dodoan. Lima ka na mukhang tapa. Dodoa pa si iring. Mura nagigagwa ba. Wow. Huh? Guys, tawa guys. Parehamig tayo ano yung idol. Sleep with your heart. No. Oh, ito. Pareha lagi. Aha. Ini dah. Apa paminaw ito doon? Oh, ada yang minta na? Arang Karawa, oy. Grabe, oy. Mura naman nagkuhan. Diba? Close your eyes, I wanna see you tonight in my sweet dreams. Dapat minawag yung ka.
Want to ride the skies in my sweet dream. Pareha lang yung tingog idol yun na ako. Close your eyes, I want to see you tonight in my sweet dream. Pareha before may kabugnaw, husky voice. No? Diya ka na in love, no? Lagi, di rasa na in love. Asking erot. Close your eyes, I want to ride the skies in my sweet dream. Close your eyes, I want to see you tonight in my sweet See? Close your eyes, I wanna see you tonight in my sweet dreams. Oh, parang yung mga Argapino ba? Sabi Close your eyes, I want to ride the skies in my sweet dream. So, See you. close kayo guys. No, parehag tingog no. Ano ba? Close your eyes, I wanna see you tonight. Ano sa mga kasulti? Parehag Yung tingog no? Pero di pa para tingog. Pareha Mas lagi. tingog tingog si Dapat Brian. maingon ka nga, pareha. So guys, dito na pong playlist. Ato na pong isunod ang iyang mga ubang covers atong i-upload. Sunod nga kuan, video. Idol na ko rin dyan si Brian. Idol na kay mga Bisaya, good. Proud Bisaya ni. Mga mayog tingog. So, bye-bye na guys. Manay dugay.